sakit nih Pak. Kalau sakit. Sakit sini nih. Saya tidur saya. Sekarang sakit ya? Iya. Baru 5 hari, tapi sudah tiap hari pijat berarti tuh? Udah saya panggil terapi biasa aja, pijit-pijit panggilan di rumah aja Pak. Jadi nggak ketemu gitu. Ke bawah ke kanan. Nah gitu boleh. Oke, terus. Rasa bedanya Pak? Beda. Ini keras. Ini sama ini bedanya. Masih kuat? Masih. Coba ke bawah satu lagi ke kanan Pak. Miring badannya ke arah sana Pak. Saya takutnya udah sering dipijit, jadi nggak juga ketemu, udah capek. Udah coba-coba gitu kan. Baru 5 hari. Ya. Saya batuk nggak keluar napas saya tuh. Sesak di pinggang begini. Sesak ya? Jadi kalau saya nyantai-nyantai itu kayak duduk kayak sendiri kayak tadi sentrum gitu. Kayak ada yang beradu gitu. Saya bilang orang udah kejepit, tapi nggak bisa cabut kayak gitu kayak gini. Seharusnya memang harus gini. Kena kan? Oh, sebenarnya.
sakit tadi enggak? Masih Sama enggak? agak kurang. Masih. Kencingnya memang kayak gitu terus. Kaku amat. Hah? Kaku amat lah. Masih nah. Santai ya mas, santai. Mungkin badannya jatuh menimpa ke badan dia ini. Pindah sakitnya. Coba, kayak gitu aja udah. Nggak ada kontraksi. Kerasa. Hah? Kerasa. Kerasa tapi tidak ada kontraksi. Ya. Kesininya mau nggak? Enggak. Saya enggak ada nyampe sananya. Silakan itu aja. Cuma dari sini ke sini aja. Iya. Bilang kau pijit soalnya udah berapa kali. Dokter sudah. Udah. Apa kata dokter? Masalahnya juga. Udah aja. Konyol dia. Nah, makanya saya penasaran. Wah, yang bilang ini tulang kejepit. Betul, tadi kita saraf kejepitnya. Saraf kejepitnya. Terasa ya selopan juga tadi kan. Nah, Nah sekarang si saraf kejepitnya udah beres pak. nah, Dan ketika batuk bilang sakit itu nggak ada kontraksi. nah. Kalau misalnya saraf kejepit ada kontraksi, ngap gitu ya. Nah, Ini kan nggak ada. Tapi masih sakit. masih sakit itu masalahnya. Batu berat di sini nih. Berat di sini. Batu berat sana. Kayak ada apa? Beban aja di sana. Udah ini. Nah, kayak ada beban aja. Ada gatal-gatal nggak? Nggak ada. Kalau gatal-gatal nggak ada. Nggak ada.
Malah kalau saya main badminton nggak ada pengaruh. Nah, tadi saya pakai obat apa ya? Obat panas ya, panas palsen itu ya. Nggak terasa. Habis itu rasa lagi. Nah, gitu. Jadinya capek itu aja saya. Batuk itu kasihan. Istri juga kasih udah apa macam dikasih obat saya kan. Anginnya betul, tapi masa ya sebanyak ini anginnya pada 3 hari mereka kalau baru di. Iya. Ini udah kalau dipijit dalam minggu ini mungkin udah 4 orang. Ini masukkan dulu masih lumayan, anginnya masih kencang. Kalau mijit mah udah 4 orang, sama panggil aja ke rumah, udah datang ke rumah pijit. Di mana rumah? Saya di rancamannya Pak. Tadi kebetulan dia Cimahi, ini mau mampir ke sini dulu, enggak lah, servis terlama, dari servis dulu. Udah mobil saya suruh pulang aja dulu, nanti nggak bisa di tangannya sempit nih. Nanti sama dari pulang. Masih jatuh ke tangga. Coba tuh panggil sekarang. Lebih sakit dari tadi ya?